Díagwit Gaillimh le Gaeilge, Amy a Conch. Is mis sé Amy Hardiman, tá ag déanamh an cuasa bí com le Gaeilge agus tám sa trú blin. Rownní mé an cuasa mar ba iad an Gaeilge agus an gnó na hábhar a barlam nuair a bhí mé sa bheanscoil. Chach mé an semestr se caite ag staidir agus ag fannacht I lóistín ar an gahra rua I nuailteacht Conamara. Dearilm fiabhsacur me chuid Gaeilge leabhartha agus scríofa I d'impleacht ná dúrtha. Rinnemer galore obair fracticiúils na rangana mar hamplaí tugraí breig agalibh agus curí láthair. Bhí mé imacónaí sacatha ruair ar fear an semestr agus bhain mé antarmha as. Bhín an cracát nuair bhíon na daltaí agus na mic-léim go léir ag fanacht san áit chéine agus bíonn tú ag fólam na teanga las muite an seo mar ranga. Faoi láthair tá méid déanamh taithí oibre le Gaillimh le Gaeilge agus taithníonn sé go mórlam. Tá méid gobarló ar feadh gátheachtain déag. An buntáiste is mó bhhaine le cuasa bí com le Gaeilge ná go bhíonn deis ag mic-léinn taithí oibre a dhéanamh tríomheán na Gaeilge agus in airneall an gnó. Sa lá atá Johannes é an príomhrud go bhíonn fostaí glúirg ná céimithe a bhfuil taithí oibre déanta acu. Mar sin má tá simat sa Gaeilge agus I gcúrsaí gnó agus má tá tú sásta oibriú go crua, bhfuilfinn duit tuairt faoin cuasa bí com le Gaeilge a dhéanamh in ollscoil na hÉireann Gaillimh.